Sí, hermano, vamos a tener entonces un momento de oración, pero vamos a cantar la primera estrofa de Firmes Adelante. Cantamos. Firmes adelante, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Jefe soberano, Cristo al frente va, y la regia enseña, remolando está. Firmes y adelantes, huestes de la fe, sin temor alguno, que Jesús nos ve. Vamos a tener entonces ahora algunas oraciones. Yo sé que están ya celebrando por ahí, eso es en el barrio mío, están bien contentos. Pero nosotros vamos a estar aquí orando. Nos quedan 5 minutos y vamos a dedicarlos a orar antes de felicitarnos por el nuevo año. Yo voy a pedir para aquí a nuestra hermana Sara. Nuestra hermana Sara va a guiarnos en una oración. Cuando nuestra hermana Sara termine, nuestra hermana Santiago va a orar ahí después que ore nuestra hermana Sara. Allí nos va a guiar en oración nuestra hermana Nelvi, nos va a guiar en oración Nelvi. Yo voy a pedir a Juan que ore, que nos visita. Y entonces después voy a tener una oración yo y por ahí debemos estar ya empezando el nuevo año. En ese orden. Padre, te alabamos y te glorificamos porque tú eres el único digno de toda la gloria y de toda la honra. Y te agradecemos, Señor, por este año que ha Amén, amén. Padre Santo y Dios eterno, te damos gracias. Gracias, Señor, por este año, Señor. Gracias por tu bendición, Dios. Ponemos en tus manos, Señor. Gracias, Señor. Bendice nuestra iglesia, Señor. Bendice a cada uno de nosotros, Señor. Bendice a nuestra familia, Señor. Gracias, Señor. Ponemos en tus manos, Dios, para que tú nos sostengas. Amén. Amén. Gracias te damos, Señor, en esta hora por estar aquí en tu presencia. Gracias por la vida, Señor. Gracias por la salud. Gracias por cada uno de mis hermanos aquí presentes, Señor. Y gracias a Dios mío por los que no han podido venir también, Señor. Que tú estés, Señor, con ellos, bendiciendo y dándole un año de victoria. Quédate con nosotros ahora y siempre, Señor. Queremos estar siempre agarrados fuertemente de ti. Gracias, Señor, porque tú eres nuestro Padre Celestial. En el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén. Te damos gracias, Padre Celestial, por estar reunidos esta noche aquí. Hermanos, también, Señor, por darte gracias por un nuevo año más que vamos a empezar, que has estado presente en nuestra vida en este año. Confiamos en ti, Señor, nuestra esperanza, Señor. Quédate con nosotros y en este nuevo año, Señor. Quédate con nosotros siempre, Padre, fortaleza. En nombre de Cristo Jesús te oramos. Amén. Amén. Oro Dios y Padre Celestial, a ti te alabamos y te adoramos en esta hora. Te damos gracias, Señor, porque tú eres bueno. Tú siempre has sido bueno. Padre Celestial, has sido grande con nosotros en misericordia en todo este año 2021. Nos has permitido llegar hasta aquí. Nos has permitido llegar hasta esta hora para adorarte, para glorificarte, para exaltar tu nombre. Por eso, Dios y Padre Celestial, en este momento te estamos suplicando que tú nos ayudes al empezar el nuevo año, Señor. Estamos despidiendo, pasando los segundos finales del 2021 y estamos listos para comenzar el 2022, Señor, sabiendo que tú eres el Dios que todo lo puede, sabiendo que tú eres el Dios que has estado con nosotros en cada instante y que estarás hasta el final. Por eso te agradamos,
te alabamos, te adoramos, te exaltamos, Señor. Y te pedimos que siempre tu iglesia pueda estar sostenida por ti. Que vengas pronto, Señor. Sí, Padre, ven, Señor Jesús. Te dice tu iglesia. Y permite, Padre, que tu gracia nos cuide, nos proteja y nos sostenga hasta el final. Te lo rogamos humildemente, en el nombre y por los méritos de Cristo Jesús. Amén. Feliz 2022. Felicidades.